Selâm aleyküm, meraba sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki dört saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimizle beraberlikte biz aktual, soñki meselelerni laf etecekmiz. E, doğru duydıñız, yañlış eşitmediñiz, dört saat dep ayttım ve bu doğru, artıq Soñki bu eki afta devamında biz yayınlarımızğa künde dört saat çıqacaqmız ve bu episi yahşı haber degil. Bu yayınlarımıznıñ episi, yani dört saat er kün biz qırımtatar tilinde yayın yapacaqmız, özümizniñ ana tilimizde yayın yapacaqmız ve asılında bu bizler içün böyle bir challenge oldı dep aytmağa mümkün, çünki maña bu teklif kelgeni vaqıt, kel Gülsum işte qırımtatar tilinde yayınlarnıñ miqdarını çoqlaştırayıq degenleri vaqıt, men böyle, bilesiñiz, bazı böyle fikirlerge qapıldım, atta böyle biraz saqıntığa qapıldım, ya kimnen laf etmege? Elbette ki, misal olaraq, büyük cenk başlamazdan evel biz işğal etilgen yarımadadan bir çoq Milliy Meclis azalarımız olsun, işte, Qurultay delegelerimiz, faallerimiz, aktivistlerimiz, milliy areket iştirakçilerimiznen ve ilâhre, Bağlana edik, olarnı yayınlarımızğa, işte, qoşa edik ve o sebepten cenkten evel bizim yayınlarımıznıñ miqdarı künde, işte, beş-altı saat edi. Ve faqat büyük cenk başlağanından soñra bu yayınlarnıñ miqdarı azlaştı ve bunıñ mantıqlı sebepleri de bar, çünki bir çoq insanlar, hususan işğal etilgen yarımadadan repressiyalarnıñ çoqlaşmasınen ve basqılarnıñ şiddetleşmesinen, elbette ki, işte, yayınlarğa çıqıp, serbestçe özüniñ fikirlerini ifade etmekten saqınmağa başladılar ve biz de bunı zaten añlaymız ve aynen bu sebepten de bizler de yayınğa çıqış tekliflerini, işte, bundan evel yayınımızğa bağlanğlan insanlarğa azlaştırdıq dep aytsam, yalan olmaz, çünki, elbette ki, bizler de iç kimsege zarar bermege istememiz, iç kimseniñ, işte, zarar körmesini istememiz ve bizim yayınımızda aytılacaq sözlerden sebep insanlarnıñ evine FSB hadimleriniñ ya da sözde ekstremizmnen küreş, işte, temsilcileriniñ, işğalci temsilcileriniñ bu insanlarnıñ evine kelmesini, elbette ki, istememiz. Aynen şu sebepten bizler de, demek, Bu kibi tekliflerni yapmaz oldıq, elbette ki, insanlarımıznı birinciden qorçalamaq içün, çünki bilesiñiz, bu işğal vaqıtı devamında yayınlarımızğa çıqqan, işğal etilgen yarımadada repressiyalarnı aydınlatqan ve yarımadada bulunğan kişilerniñ bir qısmı rus işğalcileri tarafından Basqılarğa oğrap, bir qısmı işte apishanelerge atılğan edi. Bu insanlar sırasında em Server ağa Mustafayev, yayınlarımızğa daima çıqqan ve repressiyalarnı canlı yayında aydınlatqan vatandaşlıq jurnalistlerimizden biri, aynı zamanda işte Seyran ağa Saliyev, işte farqlı diger Qırımnıñ köylerinden ve qasabalarından yayınlarımızğa çıqqan işte aktivistlerimiz olğan edi. Ve misal olaraq Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi ağa Umerovğa da rus işğalcileriniñ esassızca tizgen davası bizim onen, şahsen menim onen alıp barğan yayınım esasında tizilgen edi ve bu yayın esasında çerçevesinde İlmi ağanıñ aytqan sözlerine ilişip FSB hadimleri oña qarşı Böyle cinaiy dava açqan ediler. Yani demek istegenim, sayğılı dostlar, işte, böyle bir şimdiki şaraitlerde, yani Qırımnı bağlamağanımız şaraitlerde bizler içün bir challenge oldı. Tamam, işte, Qırımnı eger ki tehlikege, telükege atmamaq içün andan vatandaşlarımıznı bağlamasaq, ki çoq ister edim, misal olaraq, Qırım gazetamıznıñ temsilcileri, Milliy Meclis azamız ve Qırım gazetasınıñ baş muarrirleri yayınımızğa çıqsınlar. Olarğa ciddiy bir şekilde basqılar yapıla, amma diger taraftan da añlayım, yani bu vaziyetni daa da zorlaştıra bile. O sebepten mından sizge. çağıruvda bulunmağa isteyim, Qırım gazetamıznı destek etiñiz, abone oluñız, çünki aqiqaten de 780 biñ ruble Qırım gazetasına soñki altı ay içerisinde para cöremesi cezasını çıqardı rus işğalciler ve biz eñ azından bu şekilde maddiy ceetten olarğa destek olayıq. Maddiy işte yardım bermegen, amma bir ceetten destek etmege istegenler ise gazetağa abone ola bileler. Zaten aboneniñ miqdarı da yıllıq çoq fazla bir para degil, bir kilo etniñ parasıdır, büyük ihtimal. Yani, demek istegenim, yanaqta demek yayınlarımızğa qoşulacaq yeterli derecede qırımtatar tilinde laf etken musafirler, işte, faaller ve ilâhre barmı degen sualine qapıldım ve mında, bilesiz, uzucı bir şey aytmağa istemeyim, çoq şükürler bar. Bizim Milliy Meclis azalarımız bar, milliy areket iştirakçilerimiz bar, işte, faaller bar, gençler bar ve ilâhre. Ve men ümüt etem ki, çoq semereli bir şekilde keçecek bu bir qaç afta, aynen qırımtatar tilinde yapqan yayınlarımıznen beraber. Bu aynı zamanda tilimizniñ ğayrıdan tiklenilmesi ve saqlanılması meselesinde de büyük rol oynaycağına ümüt etem. Çünki bu bir sistematik şekilde olmalı ve ne qadar ki biz sistematik şekilde öz ana tilimizde yap, laf etsek ve yayınlar yapsaq, bizler içün de, şahsen menim içün de çoq faydalı olur. Çünki bu qırımtatar tilinde laf ete bilgenim, serbestçe laf ete bilgenim ve işte bu fikirlernen paylaşa bilgenim böyle bir platforma ve ne içün men bu platformadan faydalanmayım, doğrumı? Yani, dostlar, bu ve diger meselelerni, aynı zamanda işte Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını ve bu cenk çerçivesinde olıp bitken adiselerni laf etecekmiz, halqara destek meselesini laf etecekmiz ve, elbette ki, bu vaziyette, bu jeopolitik vaziyette, ki ğayet de zor vaziyet, mında doğruğa doğru aytmağa kerek, işte qırımtatarlarnıñ aqibeti, halqımıznıñ aqibeti ve kelecegi nasıl olacaq, nasıl olmalı, çünki ale daa çezilmegen bir çoq meseleler mevcut, çezilmesi kerek olğan bir çoq sualler bar ve mında çalışılması çoq kerek olğan bir çoq saalar ve alanlar mevcut. Bilesiñiz, işte keçken afta mında derneklerniñ temsilcileri de kelgen edi Türkiyeden, olarnen de böyle büyük körüşüvler ötkerilgen edi, farqlı işte devlet temsilcilerinen, soñra işte aktivistlernen ve ilâhre, işte bu meselelerni de kötermege devam etecekmiz. Semerelikleri, e, bu müim bir noqta ve bizim işte türk dünyasında rolümiz aqqında da laf etilecek, çünki misal olaraq tünevin işte qırımtatar milliy aydını, böyle maarifçisi Bekir Çoban-zadeniñ böyle añma künü edi. Bugün ise işte büyük böyle aynı zamanda qırımtatar aydınlarından biri İsmail Gasprinskiyniñ qızı Şefqa hanım Gasprinskayanıñ da işte añma künü dep qayd etile. Yani bu meseleler menim fikirimce de çoq müim. Çoq lafnı uzattım ğaliba, yedi daqqadır canlı yayındamız. Men İşte daa fazla vaqıt almayıp, milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırovnı selâmlamağa isteyim. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Sinaver ağa, nasılsıñız? Aleyküm selâm, merabañız cümlemizge. Hoş Allağa keldiñiz. şükür. Hoş keldiñiz yayınımızğa, sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Bilesiz, mına, Sinaver ağa, men siznen er daim yayın yapqanım vaqıt ne tüşünem? Bugün, çoq şükür, Sinaver ağa yayınğa qoşulacaq, böyle dertleşmege mümkün. Dep tüşünem, çünki aqiqaten de bir çoq sualler bar ve siznen canlı yayında eñ azından olar etrafında böyle dertleşe bilemiz. Keliñiz şeyden başlayıq, temsilciliklerniñ, işte dernek temsilcileriniñ Ukrainağa ziyareti meselesinden, çünki bazı işte körüşüvlerde siz de bulundıñız. Bu mesele etrafında fikirleriñiz neden ibaret, memnün qaldıñızmı, memnün qalınacaq bir şey oldımı esasen? Doğrusını aytqanda, men bellesem, o çoq güzel fikir edi olarnı ketirmege, amma men bellesem, bu meseleni ögneden yapmağa kerek edi. Keç olsa da, kelip çıqtılar, Allağa çoq şükür. Neden sebep bu fikir asılında güzel, menimce? Niçün degende, biz bilemiz, Türkiyede Rusiyeni, işte Rusiyeniñ tarafdarları da eskiden çoq edi, şimdi azlaşqanına baqmadan, lâkin kene de çoq soy bu analitikler, aytayıq, böyle gazeteciler bar ve ilâhre. Ebette, olarnıñ tesirinen, olarnıñ tesiri bu. Türkiye halqınıñ asılında fikirine ve devletniñ siyasetine de, ebet, tesiri ola bile. Ondan sebep, ondan sebep, şimdi bizim vatandaşlarımız, asılında tamam halqımıznıñ parçası, velâkin türk vatandaşı olğan insanlar kelip öz közünen vaziyetni körip turıp, añlap turıp, ebette, olar o malümatnı anda alıp barıp dağıtacaqlar, çünki olar özleriniñ körgenini aytacaqlar ve bizim pozitsiyamıznı bildirecekler. Ebet, biz olarğa baqmadan öz pozitsiyamıznı böyle de aydınlatmağa tırışamız. Velâkin o bizim ağzımızdan çıqqan pozitsiyamız bir, lâkin olarnıñ özünden, göñlünden keçirip, öz ağzınen aytqanları başqa. Elbette, olarnıñ bu pozitsiyası ve olarnıñ anda alıp qaytaraq bu fikirleş, öz fikirlerinen, teessüflerinen paylaşqanlarınıñ, men bellesem, neticesi bam-başqa olacaq. Velâkin, kene de o bizim faydamızğa olacaq. Bizim degende, tek qırımtatarlarnıñ degil de, ve umumen Ukraina halqına, Ukraina devletine tarafdarlar ep çoqlaşacaq, menimce. Mına, diger taraftan, mına, öyle, elbette ki, çünki Türkiyede Rusiye propagandası çoq ciddiy bir şekilde çalışa ve, elbette ki, mında kelip bularnı canlı bir şekilde körmek, bu Ukrainanıñ soñra, işte, qaytqan soñ özüniñ memleketine bularnı añlatmaqta faydalı olur edi. Amma misal olaraq, mına, Sner ağa, biraz tarihke dalacaq olsaq, mına, hususan, Qırımğa qırımtatarlarnıñ qaytuv, avdet, müddetinden bu künge qadar, siziñ fikiriñizce, bizim, işte, diasporalarımız, bizim derneklerimiz, hususan, qırımtatar halqına fayda ketirüv meselesinde ve qırımtatar asıl da milliy areketinen ilgilenüv, böyle alâqalanuv meselesinde ne qadar deñişti bu soñki 30 yıl devamında? Çünki bilesiz, misal, 2014 yılına qadar Qırımğa kelip bir çoq tedbirler ötkerilgen edi, farqlı-farqlı festivaller olsun, işte, işte, yarmalıqlar olsun, işte, bazı yerlerde, işte, media alanında da destekler ve ilâhre. Soñra, işte, işğal oldı, soñra soñki kere Bütündünya qırımtatarlar kongressi 2015 senesi toplanılğan edi, ondan soñra toplanılmadı, farqlı sebeplerden, işte, korona oldı, soñra büyük cenk oldı ve ilâhre, ve ilâhre. Öyle de, işte, bazı icra komiteti toplaşuvlar olsa da, amma sonuçta 2015 senesinden bu künge qadar artıq doquz yıl keçti. Yani, umumen bu tarihiy, işte, protsesslerge baqacaq olsañız, angi bir böyle diasporalarımıznıñ evolütsiyasını qayd eter ediñiz, müsbet tarafqamı ya da aksine? Doğrusını aytqanda, men o diasporalarımıznıñ pozitsiyasınen iç bağlamayım. Çünki diasporalarımıznıñ pozitsiyası, menimce, kene de şu seviyede qaldı. Velâkin, velâkin, mında, keliñ, ayırayıq bu meseleni. Kongress toplanmasını bu işte Türkiye devletniñ pozitsiyasınen bağlı degil. Doğru? Ebet, şübesiz. Bu bizim pozitsiyamıznen bağlı. Amma, amma Türkiye devleti tarafından desek, bu biraz başqa. Men bellesem, Türkiye devleti tarafından da iç bir deñişmeler, eksikler olmadı. Aksine, olar kene de devam etmekteler bizlerge qol tutmaqta ve aynı zaman Erdoğan öz çıqışlarında, halqara platformalarında illa ki qırımtatar meselesini kötermeye tırışa. Ya da iç olmadım özüniñ pozitsiyasını bizim halqnen bağlı öz pozitsiyasını bildirmeye bildire. Mında, men bellesem, Ukraina devlet siyaseti. biraz zayıf zayıf olsun alıp bara. Ne içün degende, on dört senesine qadar biz bilemiz, Rusiyeniñ tesiri neticesinde Ukraina bizim mesele Ukraina devleti tarafından bizim meselemizge biraz suvuqça baqa ediler ve asılında aqlarımız aqqında mınasa iç areketler de körünmey edi. On dördünci seneden soñra vaziyet biraz deñişti, olar Ukraina siyasetçileri ve asılında devlet tarafından, ebette, deñişmeler oldı, ve lâkin bu deñişmelerniñ amelge keçirmek adımlarnı çoq körünmey. Men bellesem, devlet tarafından bar deñişmeler, velâkin devlet hadimleri tarafından, ayrı devlet hadimleri tarafından, ayrı siyasetçileri tarafından, ebette, bu bu, aytayıq, pozitsiyanı amelge keçirip, Ukrainanıñ bizim nisbetten, bizim meselemizin çoq yüksek seviyege köterip turıp, bizlerni, yani halq olaraq, qırımtatar halqı subyekt şekilinde köstermege, elbette, o mesele daa yoqtır. Ve lâkin bu yerde, men bellesem, Ukraina yutacaq yerine yutquza. Aynı zaman bu yerde onıñ zayıfligi körüne. Eger de olar bizim halqımıznıñ nisbetten bu Qırım meselesine kelgende üçünci subyekt tarafdarı olaraq işletmeye başlasa, men bellesem, Türkiye tarafından biz çoq büyük ve küçlü yardım körip, men bellesem, halqara meydanlarda bu meseleni küçleştirmeye çareler bar. Velâkin bu bağlı Ukrainanıñ devlet siyasetinen bağlı. Ne qadar olar razılar bizim meselemizni şu seviyege köterip köstermege ve bizim meselemizni işletip turıp, bu Qırım, Qırımnı işğalden qurtarmaq pozitsiyasını bizim halqımıznıñ genotsidden qurtarmaq pozitsiyanen bağlı bağlaraq areketler yapmağa. Amma artıq bazı böyle areketler ola, zaten köresiñiz, işte, em soyqırım meselesi yöñelişinde, em olsun aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvi yöñelişinde, yani ne içün ardı kelmesin, e, sonuçta, ğaliba, böyle müsbet bir deñişmeler soñki vaqıt devlet çerçivesinde ola, em de aynı zamanda men şunı körem, misal olaraq, mına Türkiye meselesini köterdik de siznen, bir laf bar edi, atta bunı Mustafa ağa da öz yayınlarından birinde aytqan edi, Türkiyeniñ Ukrainağa destek bermesiniñ esas sebeplerinden biri mında qırımtatar halqınıñ mevcudiyeti, qırımtatarlarnıñ olması ve Qırım, işte, qırımtatarlarnıñ böyle bir qardeş bir halq olmasıdır. Misal, eger mında Qırım meselesi olmasa edi, qırımtatar meselesi olmasa edi, em, Ukrainağa destek berile, amma diger taraftan Türkiye Cumhuriyetiniñ, elbette ki, işte, ğarbiy memleketler ile olğan munasebetleri biraz, işte, fena olğanından sebep, zaten Rusiyenen iqtisadiy böyle munasebetleri bar, amma Qırımtatarlarnıñ mında olğanı ve mucadele etkeni, aynı zamanda Türkiyeni böyle tas-tamam Ukrainanıñ tarafında bulunmağa ve eñ azından böyle açıq açıqlamalar yapmağa teşviq ete, degilmi? Ebet. Men razım aytqanıñızda, çünki bu körünip tura. Yani men demek istegenim, Türkiye, Ukraina bunı añlaymı, işte, qırımtatarlarnıñ asıl da qolunda böyle bir koz olğanını? Sözde, sözde añlaylar, velâkin söznen işniñ arasında çoq büyük farq. Biz bu areketni körmeyik. Niçün degende, baqıñ, şimdi çoq güzel olur edi, eger de Ukraina, Ukraina bu türkiy halqlarnıñ teşkilâtınıñ. teşkilâtlarnıñ işlerinde közetici tarafdarı olaraq iştirak etken olsa ve aynı zaman bu gumanitar, iqtisadiy saalarında, yani Ukrainanı bizim halqımıznıñ vekilleri, aynı zaman Meclis azaları, Meclis olsun ve ilâhre temsil eterek, temsil olaraq bu teşkilâtta aktiv iştirak etkenlerinden, men bellesem, Ukraina faydasını körer edi. Bizlerden ğayrı da Ukraina faydasını körer edi. Niçün degende, pek çoq meselelerni kene de o, olsun Qazahistan, olsun Kirgizstan, olsun Özbekistan, Azerbaycan, o devletlerniñ yardımınen de bazı meselelerin çezmeye mümkün, Ukrainanıñ ögünde turğan meseleler. Aynı zaman, mına baqıñ, bu apiste, apiske tüşken Ukraina vatandaşlarınıñ, olarnıñ apisten qurtarması, Rusiyege alıp qaçqan balalarnıñ qaytarması ve ilâhre bu, böyle kibi meselelerniñ, men bellesem, olarnıñ yardımınen de, tek olarnen degil de, velâkin olarnıñ yardımınen de o meselelerniñ qaysı bir seviyede çezmeye mümkün olğanına közüm bata. Yani, mında Ukrainanıñ pozitsiyasınıñ yanı sıra, aynı zamanda bizim ne yapqanlarımız da müim degilmi siziñce? Yani, biz bu faaliyetlerni aktiv bir şekilde alıp baramızmı? Biz, toqtañ, men aytmadım da, biz asılında alıp barmayıq. Velâkin, biz O devletlerniñ, aytayıq böyle, imkânını işlettirmeyip özümizniñ faydamızğa. Niçün degende, böyle baqacaq olsañız, Ukraina siyasetçileri tarafından Orta Asiya bu Türkistan memleketlerine biraz böyle yüksekten baqalar, men bilmeyim, bir şey, zayıf deyler, velâkin olarnıñ, olarnıñ, men bellesem, imkânını soñ derecede biz özümiz de bilmeymiz. Amma bugünden bugün siz baqıñ, Qazahistan, Uzbekistan ne qadar halqara meydanlarda olar aqqında başladılar asılında analizlerin keçirmeye. Neden sebep deseñiz, çünki olarnıñ emiyeti, o regiondaki emiyeti ep yükselgenini kösterildi. Amma bu, bilesiz, ne, neden sebep? Bu aynı zamanda ğarbiy memleketlerniñ emiyeti biraz ve faaliyetleri biraz tüşkeninden sebep ögge çıqa, diger, misal olaraq, memleketler mında zayıflağanı sebebinden, bazı ğarbiy memleketlerniñ zayıflağanı sebebinden ve olarnıñ, misal olaraq, Rusiyege kirsetken yaptırımlar, e, sanktsiyalarnıñ çalışmağanı, esasen, işte, Bu siziñnen laf etkenimiz bazı Orta Asiya ülkelerinden, işte, Rusiye shemalarını qullanıp ketirgeni içün bu ülkelerniñ bu stratejik asılda coğrafiy yerleşimi de büyük rol oynay asılda bu meselelerde. E. Ve niayet bu ülkeler de özüniñ, misal, bu coğrafik yerleşiminiñ olarğa faydası, angi bir fayda ketire bilecegini añlamağa başladı. Misal olaraq, Azerbaycannı baqıñız, e, misal, Azerbaycan özüniñ bu coğrafik yerleşiminiñ ne qadar müim olğanını, Rusiye içün, misal, şimdi ne qadar müim olğanını añlap, Rusiyenen, işte, alış-veriş meselelerinde aktiv bir rol oynamağa başladı, hususan bu gaz tedariki sualleri. yerinde. Ve işte Orta Asiya memleketleri de aynı şekilde, ğaliba, artıq özleriniñ bu stratejik yerleşiminiñ bir şekilde qullanmağa ögrenmege başladılar. Çünki er alda bu devletlerin de çoq böyle qaynaqları, yani resursları mevcut. Sadece sovyetler vaqtında olarnı çoq qullanğanları sebebinden bu ekspluatatsiya meselesi, işte çareleri de belki de olmağandır. Bilesiñ, qardaşım, mında daa bu meselege biraz başqa şekilde de baqma mümkün. Bilesiñ, bu taktik, taktika tarafından baqsaq, olar bu Rusiyeniñ nisbetten olarğa olğan basqını biraz bastıralar. Bu siyaset şekil, bu siyasetniñ vastasınen olar Rusiye tarafından olğan basqını biraz yımşatalar. Mında mıtlaq Azerbaycan Rusiyesiz bir şey etip olamaz demeye tüşmey. Amma Azerbaycan Bu Avropanen Rusiyenen arasında olğan pozitsiyasını biraz özüniñ faydasına işletmeye tırışa. Niçün degende, baqıñ, Avropa Birligi nisbetten Azerbaycanğa ters baqmağa başladı. Neden sebep deseñiz, anda özüniñ meseleleri bar. Ve ebette, öyle vaziyette onı biraz yımşatmaq meselesinen o, Rusiyenen işbirlik başladı netmeye, alıp barma. O, neden de alıp bara edi, velâkin arttırdı. Niçün degende, Rusiyenen Azerbaycan arasında olar eksi sıñırdaş. Mında o ortada başqa devletler yoq. Nisbetten Rusiyenen Azerbaycan sıñırdaş. Ondan sebep, elbette, qaydan ücüm ola bile? Bu yarım faiz topraqnı işğal etilgeniniñ bu 30 yılnıñ içerisinde işğal olunğan Azerbaycannıñ topraqları nasıl etip işğal etildi? Elbette, Rusiyeniñ yardımınen. Onı Azerbaycan da pek yahşı añlay ve bile, velâkin nasıldır öz siyasetini doğrulatıp turıp, öz topraqlarını işğal tübünden qurtardı ki, ve Rusiye bir şey etip olamadı. Mıtlaq istemedi degil, öyle de bir ister edi, amma etip olamadı, çünki endi Azerbaycan tarafından biraz siyaset başqa alıp barıldı. Mında eki lafın biri, emiş, Türkiye ıntıldı, yoq, Türkiye yardımcı edi. Velâkin Azerbaycannıñ özü çalıştı özüniñ topraqlarını işğalden qurtarmaq. Türkiye ne zaman kirişer edi? Eger de Rusiye kirişken olsa, o zaman Türkiye kirişir edi meselege. Ve Türkiye azır edi, Rusiye köz batırmadı. Niçün degende, bir taraftan Ukraina, ekinci taraftan Azerbaycan Türkiyenen birlikte bu on tübünden çıqıp olamaz edi, olar onı pek yahşı añladılar. Ve eger de böyle qarar alıp, adım atqan olsalar, Rusiye bugünden-bugün Rusiye endi olmaz edi, dağılır edi. E. Mında, bilesiz, çoq meraqlı böyle bir meselege şimdi siznen toqundıq. Bu, misal, türk devletlerini ve türk dünyasını alacaq olsaq, er angi böyle bir türk devletini köz ögünde bulundıracaq olsaq, anda qırımtatarlarnıñ büyük izi bar. E. Em ilmiy taraftan, em, işte, faallik, milliy areket taraftan, em, işte, ne derler, nazmiyet tarafından, nazm tarafından çoq böyle bizim ciddiy rollerimiz oldı. Misal, işte. işte Azerbaycannı ayttıq, bugün, bu künleri işte Bekir Çoban-zade, meşur şairimiz, milliy areket iştirakçımız, işte türk tili, tilleri içün büyük emiyetni taşığan kişiniñ işte añma künleri, anda büyük rol oynağan edi. Türkiyeni alacaq olsaq, zaten eñ büyük şimdiki bile zemaneviy tarihçiler qırımtatarları doğma, işte Qırımdan İlber Ortaylı ve bir çoq digerleri. Qazanlı artıq aytmayım, anda zaten işte bütün milliy areket temsilcileri Gasprinskiyniñ işte talebeleri ve ilâhre ediler, başta Sadri Maksudi olmaq üzere. Soñra işte aynen başqa türk devletlerinde, başqa türk bölgelerinde, topraqlarında, milletlerinde ve ilâhre qırımtatarlarnıñ ve hususan Qırım aydınlarınıñ çoq büyük bir rolü olğan edi. Bu asıl da türkçülik ve ceditçilik meselesi Qırımdan çıqıp anda yayılğan edi. Ve biz işte bularnı köz ögünde bulundırıp turıp, siziñ fikiriñizce şimdi yeterlice bu mirasnı devam ettire bilemizmi? Çünki menim fikirimce yoq ve bunıñ içün ne yapılmalı? Asıl da kerekmi bunı yapmağa? Ekinci mından sual çıqa, bağışlañız biraz uzattım, çünki mında denge, e, bu balans çoq müim. Şimdi biz türk dünyasınen, devletlerinen daa yaqınlaşmağa başlasaq, mında Ukrainadan, misal, sual peyda ola bilir, ya ne ola dep. Zaten mında qorquları bar, biz Türkiyege ayırılacaqmız dep. Yani bu böyle işte ateşke yağ tökmek kibi olmaycaqmı sizce? Asıl da bu meselege nasıl baqasıñız? Bilesiz, men bellesem, biz u mesele, biz u meseleni devamlatmaq kerekmiz, bu birinciden. Ekinciden, siz özüñiz ayttıñız, asılında bu bizim milliy programlarımıznı toldurmaq meselesinde siz özüñiz pek çoq saalarnı ve mevzularnı aytıp keçtiñiz. Men neden sebep, men ögneden aytqan edim, mında Ukrainanıñ devlet devlet tarafından olğan pozitsiyası. Bilesizmi, 14 senesine qadar, 14 senesine qadar, bu 1991 seneden başlap, bu bağımsızlıqnı ilân etkeninden birinci kününden başlap ta 2014 senesine qadar biz Qırımda ve Ukraina tarafından, devlet tarafından, devlet siyasetçileri, başqanları tarafından tek bir meseleni işley edik ki, bizim aqlarımıznı yerine ketirmek meselesini kötergende, emiş eger de bu Qırımda, Qırım yarımadasında Qırımtatar Muhtar Cemhuriyeti tiklenip qurulsa, bunıñ neticesi Qırım Türkiye emiş keçecek. Ve baqıñ, yigirmi qaç sene içerisinde qayta-qayta bu mesele, bu pozitsiyada tura ediler. Velâkin Qırım neçündir Türkiyeye kitmedi, Rusiyeye kitti. Baqıñ, ne qadar, ne qadar siyasetçiler mında ayneciliknen oğraşalar. Niçün degende, Qırım, Qırım Türkiyenen iç sıñırdaş degil. Ebet. Aramızda deñiz, aramızda deñiz. Biz istegenimizniñ istegenniñ özünde biz bu meseleni çezip olamayıq. Eger de, eger de Qırım Türkiyenen sıñırdaş olğanınıñ özüne qaranen, yani qaradan sıñırdaş olğanınıñ özünde, men bellesem, on sekiz, 1783 senesi başımızğa kelip toqmaqdayın urmaz edi. Men bellesem, o zaman, o vaqıt biz bu meseleniñ tübünden çıqıp olur edik. Aynı zaman bu aramızda biz qaranen sıñırdaş olmağanından sebep, Qırım sankim dersiñ bir çuval içinde. olğandayın bu etrafı deñiz suvlarnen ayırğan bu türk dünyasından ayırılğan bir yarımada olğanından sebep biz böyle vaziyetke tüştik. Ondan sebep, ondan sebep mında Qırım işte Türkiyenen bağ ola bile. Nasıl bağ ola bile? Gumanitar, iqtisadiy tarafından. Bu tarafta, velâkin, o, o bağlarımız, bu, bu işbirlikler kimin faydasına ola bile? Qırımtatar halqı ve Şübesiz. umumen Ukraina, Ukraina devletiniñ faydasına. Öyle degilmi? Niçün degende, investitsiyalar kele bile, men bilmeyim, daa başqa bir işbirlikler yapıla bile. O kimin faydasına? Tek Ukraina faydasına ola bile. Ve Ta 2014 senesine qadar Qırımtatar Milliy Meclis tarafından, milliy areketçiler tarafından çoq büyük işler alıp barıla edi, Türkiyeden yatırımlar yapılsın bu Qırım ekonomikasına, yani halqımıznıñ vaziyetiniñ doğrulanmasına bu maddiy tarafından, iqtisadiy tarafından vaziyetni güzelleştirmek meselesinde çoq büyük işler yapılğan edi. İşte, o zaman da halqımız açıqtan-açıq bu qırımtatar halqı, yani qırımtatarlar Türkiyenen Ukraina arasında bağ qurucı bir halq olaraq özüni alıp bardı ve iç bir biz taraftan qaysı bir Ukrainağa qarşı olarnıñ, aytayıq, bağımsızlığına, olarnıñ bu parçalanmasına çalışqan iç bir insan yoq edi. Şübesiz. Ve bilesiñ, olarnıñ alıp barğan siyaseti iç bir delilge esaslanmay edi. Tekrarlay ediler bu rus narrativlerini tekrarlap, özleriniñ böyle alıp barğan siyasetini isbatlay ediler bu pozitsiya. Ya mına nasıl tüşünesiñiz, ilmiy meselelerge qayta bilemizmi? Misal, bu aydınlanma, maarifçilik meselelerine qayta bilemizmi? Ve kene böyle öncülik, yani yolbaşçılıq bu meselelerde bir vaqıtları olğanı kibi yapmağa imkânımız barmı? Mında, elbette ki, mantıqlı sebepleri bar, e, bularnıñ ne içün yoq olğanı. İşte, maarifçilerimizniñ tamamen qatl edilmesi, e, öldürilmesi, soñra sürgünlik, soñra biz tamamen başqa meselelernen oğraşmağa başladıq. Biz daa çoq tasilden daa çoq, işte, aya, ömür, ayaqta qalmaq, e, ayatını qorçalamaq ve eñ azından özüni qorçalamaq meseleleri ile oğraşmağa başladıq. Soñra avdet yolunen oğraşmağa başladıq. Bir çoq, işte, ana-babalarımız bizim çoqları tasil alıp olamadı, bazıları universitetlerde oqudı, amma ertece qaytqanlarğa asıl da böyle imkân berilmegen edi ve bu sebepten biz tasilden biraz marum qaldıq. Soñra, işte, doqsanıncı yıllarnı zaten menden yahşı bilesiñiz. Ve mına şimdi siziñ fikiriñizce, bu, işte, büyüklikni bir vaqıtları elimizde olğan bu maarifçilik yolbaşçılığını Biz ğayrıdan tikley bilemizmi, fikriñizce? Çünki er alda til meselesi de meydanğa keldi, o vaqıtları böyle problemler pek yoq edi, amma nasıl tüşünesiñiz, bu mesele etrafında vaziyetimiz ne qadar zor ve çezilmesi mümkün? Mında, mında, ebet, çoq meseleler bar, velâkin biz istegenimiznen çaremiz şimdi bir degil. Niçün degende, siz kötergen meseleñizde. Ebet de, üstünlik almağa mütehassıslar kerek. Amma bizde albuki şu derecede mütehassıslar yoq. Amma olğanınıñ özünde de, siz bağışlarsız, o şahıslar olmaq kerek. Qaysı bir ğayeni işlep çıqarmaq, çıqarmağa şahıslar olmaq kerek. Biz şimdi olıp keçkenni hatırlayıq, amma keliñ baqayıq, ne qadar, siz İsmail bey Gaspralını ayttıñız, amma Reşid Mediyev, men bilmeyim, bir sıra olar yaş tatarlar, tamam deende, olarnıñ sayısı ne qadar edi, velâkin kene de o ğaye doğuldı, asılında bu yañı tatar mektepni qurmağa, amelge keçirmege, çünki bu Rusiye tarafından işğal etilgen soñ, Qırım işğal etilgen soñ, tamamıle mekteplerimiz, camilerimiz, olar episi, medreselerimiz, olar episi yıqıldı, olar çalışmay edi ve halqnı kerek edi aqiqaten de bu caillikten qurtarmağa ve vaziyetine köre, şaraitine köre başladılar tüşünmege, nasıl etip bu vaziyette qırımtatar halqını caillikten caillikten qurtarıp, ayaqlandırıp, ep ileriletmege. Elbette, bu İcadiy usul mektepleri, başta ruşdiye, soñra bu cadiy usul mektepleri, elbette, ve anda çalışqan yaşlar, onıñ neticesinde, biz bilemiz, soñra Milliy firqa oldı ve ilâhre. Ve asılında on yedinci sene inqilâbında halqımıznıñ başına keçkenlerniñ epimiz bilemiz. Şu yaşlar edi. Bu aytalar ki, tercimada, tercimandan ve ilâhre, velâkin men bellesem, Vetan hadimini unutmağa kerekmey. Vetan hadiminiñ eki sene çıqqanına baqmadan, aqiqaten de çoq progressiv böyle pozitsiyası edi ve nisbetten, elbette, o da halqnı bayağı bir coşturdı qaysı bir areketlerge ve ilâhre. Ondan sebep, ebet, şimdi, şimdi bizler, men kene de, kene de qaytacam bu Ukraina pozitsiya, Ukraina devlet pozitsiyasına. Niçün degende, bu devlet tarafından tamam degende bir program olmaq kerek, halq, qırımtatar milliy maarifiniñ doğurmağa, doğurmaq meselesinde çalışqan şimdi bir bir qaç neler mütehassıslar olmaq kerek de, ve o zaman men bellesem, ahır soñu qaysı bir neticelerni körerik. Velâkin Kene de o, olarnıñ işleri bağlı olmaq kerek bu şimdi umumtürk programmalarınen. Niçün degende, mında, mında, mına şimdi Ukraina öz tarihını yaza. Yañıdan şimdi yaza tarihını. Ve bu Ukrainanı tarihını qırımtatar tarihçileri, türkiy tarihçileri ve ukrain tarihçileri birleşmesinde yazılması kerek. Ne içün degende, Ukrainanıñ yarı topraqlarınıñ tarihı bizim halqımıznen. Nisbeten türkiy halqlarnen bağlı olğan tarihıdır. Ya da olar o meseleni yañıdan baqıp turup, doğru böyle başlarlar köstermege, ya da kene de ahır-soñu olarda olacaq böyle olarnı ğaripsizlendirgen vaziyette emiş tatarlar tutqan da, bular tatarlardan qutulğan soñ endi inkişaf yoluna turdılar. Ondan sebep men bellesem kene de, kene de biz tırışmaq kerekmiz olarğa o pozitsiyamıznı bildirtmeye ve lâkin olar da endi öz tarafından bu meselege biraz doğruca baqıp ve ileride Ukrainanıñ nasıl olacağını köz ögüne alıp turıp işbirlikni qurmaq kerek. Menimce böyle. Bular, siziñ fikriñizce, episi artıq bugünmi yapılması başlamağa kerek ya da er alda Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını beklemelimiz? Çünki bizim bir çoq, işte, ilim adamlarımız ale daa yarımadada bulunalar ve arhivler olsun, bilgiler, kitaplar ve ilâhre yarımadada çoq. Bilesiz, men bellesem, birinciden, keliñ hatırlayıq 2014 senesini. Ruslar nasıl kelip zapt etti Qırımnı? Olar endi azır nelernen keldi? Olar adım-adımnen işlep çıqarğan programlarnen keldi anda, instruktsiyalarnen keldi. Olar işte anda kelip de, soñ bu Qırımnı Rusiyeye keçirmek adımlarını soñ işlep çıqarmadı. Olar endi azır nelernen keldi? Programlarınen. Adım-adımnen işlep çıqarılğan programlarnen keldiler. Grosbuhları tamam degende men bilmeyim qaç tomlıq edi. Er bir nazirlikte olarnıñ grupları bar edi, kim keldi merkezden anda Moskvadan ve bütün işlerni alıp bardılar. O tamam degende Bizler de öyle azırlıqnı körmek kerekmiz. İşte, Qırım işğalden qutulıp de, soñra o işlerni alıp barayıq desek, biz daa çoq vaqıt coyarıq. Onı şimdiden başlamaq kerek. Bu birinciden. Ve ekinciden, men aytıp keçken dayım, işğalni, Qırımnı işğalden qurtarmaq strategiyasınıñ temeli asılında bizim halqımıznıñ aqlarını yerine ketirmek esasında olmaq kerek. İşte, anda barğan soñ, men bilmeyim, bir qaç vaqıtten soñra u meseleler yapılır deseler, u bilesiñ, nege oşay, ölme eşegim kelecekte arpa yersiñ. O vaqıtte daa çoq meseleler köterilir, kene de bizim aqlarımız, men bilmeyim, ne alda qalacaq. Onıñ içün o mesele şimdiden yapılmaq kerek. Bu birinciden. Ekinciden, bizlerge şimdi olarnıñ arhivleri kerekmi? Bizge kerek olğan malümat anda bizlerge onı bermeycek. Biz mındaki olğan arhivlernen, Türkiyede olğan arhivlernen, asılında türk dünyasında olğan arhivlernen, Avropada olğan arhivlernen çalışsaq da yeterli bizlerge. Ne içün degende, Qırım, işte, men bilmeyim, addiy bir region degil edi. E, Qırım Qırımnen sıñırlı degil. O, Avropanen elçilikleri, elçilikler deñişmesi bar edi. Bizim elçilerimiz anda ediler, Avropa memleketleriniñ elçileri Qırımda ediler. Elbette, Bularnıñ arhivlerinde bu munasebetler saqlanıp qalındı. Ondan sebep men bellesem, mında Ukraina tarafından, Ukraina tarafından devlet programması olsa, şimdi bizim halqımıznıñ içerisinden mütehassıslar azırlamaq programması olsa, devlet programması, niçün degende, mında bilesizmi, biz, bizim çaremiz olur edi, Qırımdan da çıqarmağa, Niçün bu devlet programması olğan olsa, bu Türkiyenen işbirlikte bazı meselelerni çezmege mümkün edi. Kene de aytam da, bu Azerbaycan devletinen işbirliginde, Avropa memleketleriniñ yardımınen bu meselelerni çezmege mümkün edi. Biz bir beş-on yıl bizde kiter edi, ne, mütehassıslar azırlamağa, velâkin biz kene de bizim faydamızğa olur edi. O tezleştirir edi, böyle bir ahır neticesinde böyle bir, aytayıq, halqımıznıñ maarifniñ canlanmaq ve asılında inkişaf olunmaq programlarını işlep çıqarır edik. O alda, elbette, siz aytqanıñıznı, men bellesem, yerine ketirir edi. Niçün degende, bizim halqımız tek bu yılları, yigirminci asırda degil de, atta ondan ögüne, daa bu Qırım hanlıq devrinde büyük mütehassıslarımız bar edi, İslâm dininde böyle namlı alimlerimiz bar edi. Elbette, olarnıñ olarnıñ işlerinen faydalanmağa mümkün edi, adlarınen faydalanmağa mümkün edi, ve lâkin asılında o bizim halqımıznıñ tarihımız, biz halq balalarımızğa qaysı tarihnı ögretecemiz, eger de o soy insanlarğa esaslanmasaq, olarnıñ işlerine esaslanmasaq, pozitsiyalarını esaslanıp halqımızğa bildirtmesek ve ilâ. Mına bu da doğru, amma diger taraftan mına bilesiz, men şunı da tüşünem, bu da böyle de bir mesele bar, misal, bu işlerni qoluna ala bilecek, demek, kadrolar, e, kişiler, olarnı artıq bugün yetiştirmek kerek, e, işte, terbiyelemek kerek, büyütmek kerek ve ilâhre, ve, işte, özüniñ bu milliy duyğularnıñ köterilmesi içün aynı zamanda gençlerimizniñ bile olsun, İşte, gençlerini de bıraqtım, diger, işte, orta yaşlı olğan insanlarımıznıñ bile olsun, tarihını de yahşı bilmesi kerek. Amma men, misal olaraq, şunı farq etem, siz hanlıq vaqtı aqqında aytıp keçtiñiz, e, bir çoq müddet, dönemlerni, işte, bu müddetler, tarihiy müddetlerni laf etken edik, amma bazılarımıznıñ, hususan gençlerimizniñ bir çoqu tarihnı da çoq fazla bilmeyler. Amma Tarihnı bilmeyip, işte, milliy duyğularnıñ köterilmesiniñ imkânını da men pek fazla körmeyim. Sonuçta, milliy duyğular köterilgeni vaqıt, milliy areket duyğuları ve areketleri köterilgeni vaqıt, bu bir şeyge esaslana, e, bizim tarihımızğa, işte, büyük tarihımızğa, bizim tarihımızde atalarımıznıñ yapqan, işte, areketlerine, faaliyetlerine ve ilâhre esaslanıp turıp, Demek, bu milliy areketçilik de köterile, duyğular köterile, degilmi? Mına siziñ fikriñizce, bu mesele esasında bizim gençlerimizniñ tarihını ögrenmesi kerek degilmi ve bunıñ içün biz ne yapa bilemiz? Kene de, devlet tarafından programma olmaq kerek, böyle bir kadrlar azırlamaq programması. Niçün degende, öz-özüni bilesiñ, mında bunı da añlamaq kerek. Bizde bu kadrolar kimlerden? Ocalar, e, ocalarnıñ aylığı ne qadar? Çoq yüksek degil ve asılında ocalarnıñ emiyeti eksildi. Bunen bağlı çoq şeyler. Amma bu devlet programması olğanınıñ özünde, men bellesem, bu tarafını da köz ögüne alaraq, o meselelerni çezmeye mümkün edi. Niçün degende, o beş künlük iş degil. O bir beş-on yıl devamında alıp barılacaq işler. Soñra, ebette, biz onı birinci göncelerniñ göncelerniñ açılğanını körerik. Velâkin, eger de bugün başlamasaq, kene de o iş qalacaq yarınğa. Ana o Bilesiñ, yarınğa qalğan işniñ neticesi belgisiz. Onıñ içün bizler o meseleler bugünden baqmaq kerekmiz. Şimdi o meseleler halqımıznıñ ögüne köterip turıp, o meselelerniñ tübünden nasıl etip çıqmaq kerekli yollarını qıdırmaq kerekmiz, menimce. Mına siziñ fikiriñizce, soñki beş daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, kere bir çoq sualler bar, laf etmege yetiştiralmağanım, amma diger yayınlarımızda da, ümüt etem, biz Olarnı devam etermiz, laf etermiz. Mına siziñ fikiriñizce, işğalge baqmadan, bugünde-bugün mına işğal etilgen yarımadada, Qırımda aksine böyle qırımtatar tiliniñ daa çoq mot olğanını ya da eñ azından bir de bir şekilde bazı saalarda ilerilemegenimizni köresiñizmi? Misal, bu kitap yarmalıqları ola ve ilâhre, medeniy taraftan. Baq, Men bellesem, asılında, asılında, eger de böyle baqacaq olsaq, teñleştirmek kerekmiz ve asılını ögrenmek kerekmiz, o özümizniñ tarihimizden ögrenmek kerekmiz. Biz bilesiñ, bu til meselesine kelgende, keliñ baqayıq. Üç daqqamız bar, Sinaver ağa. Biz, ilk lafın biri, tilimiz, tilimiz coyulmasın ve ilâhre, ilâhre, asılında şiar şekilinde işletemiz bu aytuvlarnı. Ve lâkin çoq, ne qadar, ne qadar Bekir Çoban-zade olsun, men bilmeyim, bir sıra olsun Lâtif-zade ve ilâhre olarnı toqtamayıp mümkün aytma. Bu o şekil, o seviyede, o mevzularda yazılğan çoq eserlerni bilesiz. Bu 30 yılnıñ içerisinde, 30 yıl içerisinde tek bu, men bilmeyim, bir-eki dane, bir-eki, men bilmeyim, türkü aytma olur, bilmeyim, bir-eki şiir Ya da qaysı bir ne siz köstere bilirsiz? E, zor mesele, zor. Çoq büyük rol bu, bu halqnıñ añını kötermek, ruhnı coşturmaq bu yazıcılarnıñ elinde. Ebet. Ne qadar olar özleri Bu meselede yaşar eken, yanar eken, küyer eken, onıñ neticesinde siz ayta bilirsiz, e, Şakir, rametli Şakir Selim, anda bir-eki ne olur, ondan çoq olmaz, Yunus Kandım rametli. Amma kene de Bir-eki. E, doğru. Mında, bilesiz. Men kimseniñ canını, men kimseniñ canını ağırttırmağa istemeyim. Amma tilimiz canlansın desek, onı saqlanıp inkişaf olunmasını, ebet de, bizim siyasetçilerimiznen bağlı, milliy areketçilerimiznen bağlı, medeniy erbaplarımıznen bağlı, yazıcılarımıznen, episi, epimiz birlikte çalışmaq kerek. Sağ oluñız. Bizde milliy areketçiler, milliy areketçiler çalıştı, qalğanları faydasını körmeye tırıştılar. E, mında, Üsner ağa, bu asıl da, e, doğru, daa diqqatqa lâyıq olğan bir mesele. Nevbetteki yayınlarımızda muaqqaq bu meseleni köterer ve laf etermiz. Sadece bu yayınnı artıq yekünlemek mecburiyetindem. Sinaver Kadırov, milliy areket iştirakçisi, büyükten-büyük teşekkürler, yayınımızda bulunğan edi. Sayğılı dostlar, biz ise şimdi Zaman informatsion programmasına keçemiz, soñra körüşkence.